Abang pulo tangte yo, lapu ne jirmin pen chetong-iklok yo don marli yo. Lapen lapu alangli Angtong Ingti Kathar akehai aphan pusitame chetong-ik yo don marli. Lapen lapu alanglitum abang pulo tangte neli video kelang ning kangsam mate nangkasupport dun atum iklo don marli, chetong ning arong-iklo alanglitum pen. Jo, ke la. Jo, non abang ke dak angdeng 50 ra 2 Karbi Riso Nimso Rong Aje along alangli. Dak Taralangso an nangle-iklo. Non gari sitame parking-iklo. Non labangso pen pulo tangte arlo an nangpaklang pon-ikpo, lasi nanglangdun-ikbom kadokave pusitame. Labang pulo tangte clock tower iklo don marli. Non neli sitame dak an nangle-iklo, dak Taralangso clock tower along ansi do-iklo don marli. Jo. And hala abangke first adon ri-iklo, kelut-iklo non. Si non abang neli arlo pen paklang pon-ikpo. Dam-ikbomlo. Lasi kadokave ta chetong-ik nang, neli sitame nangle-iklo. Jo. Tangte front gate iklo don marli. Do-ik an jo. Jo. Kita lo nanglo-iklo. Si dam-ikbom lang neli ya. Abang pulo tangte tar pen kebu. Jo, lang sitame non neli sitame arlo lut-iklo ya. Non abang pulo tangte arlo an lut-ikbomlo. And labang pulo tangte. Non pulo tangte dak si do-iklo no. Dak photo chikle aphan jo. Kanghongdun lang, monit do-iklo. Non malomso pen lo pulo tangte dak. Ladak abang pulo tangte dak ta photo chikle-ikdunlo, and ladak ta jo ingdeng 52 KYF. Non abangke ladak sitame photo sitame chikle-iklo, non abangke dampo pulo ya. La langlo, ningve ke dei. Ajirpo. Nangpo. Sona lek abang lapen abriam senang dei. Chok, chok, chok. Best tolong kanang tum dun dun. Jo, jo, like, non abang lapu alanglitum. All the best. One pic, please. Okay. Like this. Jo. Dek. Bro, fan. Okay, thank you. Jo. Oh, korde atum an seta. Sir, one pic, one pic. Oi. Jo, ke lapu korde atum sitame do ya. Thank you, thank you. Thank you. Ta, photo. Ningve ane chetong loklo. Chetong loklo ya. Jo, guys. Like, puta lo, puta lo. Follow lo, follow lo. Ejang Rider an chetong lo. Jo, non abangke dak angdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje along alangli men chethan ikha te. Men ke, Ronghangpi Bey, ingdeng 50. Aningkan kapachok ahut, non kachetong dun ke, lapu lapu sar han chetong lo. Jo, alangli. Ajo abang ta absent si alangli methang jutang kachinghon alangli lason a-condition sitame alangli abang ta nang. Di.